Hello, Profession Program pan hong muak masa nuam ing. Kei ka min pen Zun Nu hi in ah, kei ka omna pen Battle Creek, Michigan hi. Tuni ka interview ding hi lah pen Battle Creek, Michigan sungah, Zomite sungah a sai a nei masa maw, i New Asian Taste te tawh kiholim khawmna nei khawm ni leh. Amah pen U Hau Vung hi in ah, amah pen New Asian Taste owner hi. Tun U Hau Vung, nang le nang nong introduce thei dia, bang sang ka cih leh na omna, na khualui cih dante nong gen thei dia? Kei bel tua tak sang ka lo maw, na semsem. Sang ka nei na nei lo na, na sem in ah. Kei ka omna pen Michigan Battle Creek maw. Ka ko bel i inn lamah ko tiri mah teng in ah, a yang kei bel Tongsial pan maw, ka pate Tongsial. Hi. So la no hih pen family owned business pen maw? Tua pen no koici a bangci ding ia idea hong kuan thei na hi a? Idea hong tuasawn masa pen in ah bang hiam cih leh, tua sushi sem e. Sushi pen bang a la i, ei a i hi hang e, ei a ci a na, ka sai kici ci pong i ven maw. Ei a taktak hi lo e, sushi ciang a pen. I tungah mi om lai ciah, i company te om lai ciah, i manager te om lai, store manager ci dan maw, tam toto lua e, mi khut mai. Kuamah hamsa sa maw. Tun ei le ei hi le ham, i tungah kuamah om nawn lo, i health department te hi ziau na dan maw, a thupi pen tua hi ziau. Tua i ciah tua in ah i own business le ding pen hong tuasawn mahmah sak maw. Ah, okay. Tua leh maw, no hih an sai a pen koici na menu dan uh pen idea ngah na hi ua? I amah a dik a, a main idea, a main menu pen maw, senang hi ka pian maw, senang hi na, a hiang a, Japanese an khawng zong bel maw, Japanese an hi ramen khawng, ti ka ciang teriyaki chicken ci khawng maw. Mi kang ten duk mahmah, ramen teriyaki chicken khawng duk mahmah vai ciang. Tua te khawng duk zong bawm mang na. Senang le Japanese an khawng ci na maw, ti ciang Vietnam khawng le bel pa khawng maw, hi dan khawng hi pa. Lim peuh mai. Lim mai. Hi leh no hih sai pen kum bangzah sung hong khin? Kum 4 cing khin maw, tu kum November khin kum 5 cing dih ta. Oh, okay, kum 4 cing khin ta ka hon zo maw. Oh. Ina, no a tamzaw hi leh customer dante hi leh pen bang dante tam ngah tu ni a, bang mite? Ko a tung bek a zong bek a focus uh pen hi Mikang te maw, American te. Ina, Mikang mi bong hi leh maw. I Asian mite hi masa lo. Ciang Asian mite zong bek ong pai mahmah, tam dih tak maw, ei ko gam mite bek pai dih tak, Japanese te khawng bang maw. Su khawng a company sem a, amau engineering te khawng amau hong lim pai mahmah uh. Asian zong bek tam pai a hia, ka main customer pi bek Mikang pi bek hi mai. A tam zong Mikang hi zong. Okay. So leh no i maw na naite uh nong gen thei dia bang nai, business hour maw? Yeah, business hour. Business hour pen Monday through Saturday pen zingsang 11 pan nitak nai 8 ciang maw, 11 PM maw. Okay. Tua leh kal khat a bangci ding ia, bang ni teng buai pen na ia leh bang nai teng buai pen na ia? A buai pen uh Monday to Friday hi mai a tam zaw. Saturday ka tua pi tuni dan hi. Kei ta Saturday ni lian zaw. Oh, okay. Saturday lo. Buai lo lua ci hi kei a, tua dan big order khawng, big trade ci khawng ki order thei maw. A hiang normally ka buai mam, ka buai pen uh tua Monday to Friday mah pi pen. Oh, a hoih ka leh maw. Weekend a no breathe, like rest maw. Tua ciang Sunday zong ka. Oh, okay. Thupi lua hu ci tua bel. Tua hi leh maw, no an sai na kipat a, kipan a bang hamsa sa pen na hi maw? Hamsa pen maw, a sum hi pen, kua ding a maw. Kua ding a sum hamsa pen, na hiam cih leh, an sai omsa pen, a lei ziau hi lo kai ciang maw. Hi empty space khat pen, an sai ding a, ka puah uh i ciang tampi tak zong bei maw, tua khit ciang en zong, i Christian a na, ahi ngei hi lo i ciang experience la kinei lian lo hi tengah ka cihna Malaysia i experience te bek i zang, a zang hi bek i ciang zong kibang lo a tam zong. I um mawh lo ta ta zong tampi tak mah tung e. Kei tena bang e le, hi signboard te bang tampi mi man e. Ci dan maw. En signboard lo tak en tua tak pi van ding sa lo tua bangin ong surprise mahmah tua le hut khawng ka tho ci dan maw. Te sum hi pi te. Okay. Ba a tawng lemlem lel mah te. Lemlem lel. Okay. Topa thupha hi tua bel. Okay. Tua hi leh maw, no i na menu pan a bang an pen kilei pen hi a, koi pen kilimsa pen hi a? Ka khut pen pen uh hi la maw. Kan khawng khat suai caw khawng hi pah. Tua khat ciang rice dish bang hi leh, i General Tso chicken mangte duhte bang maw. Khawng mahmah, tua le kong po cih khawng maw. Noodle ha le Malaysian noodle khawng, pad thai cih khawng, lo mein cih khawng maw. Ciang hi chawkui teu te khong, ingyong te khong, ei ko gam mi te tam zaw. A hang tun Mikang ten thei dai ciang a, amau dong ho da keu keu ta he. Tua le Malaysian fried rice ci khong maw, tua ciang soup bang hi le, Korean noodle soup maw, pe a, bang a le, tom yum soup khong maw, ka sa mahmah. Hi ven, ken bel menu a vek a, ven sa peuhmah, a vek a ciang, ken ka ciang. Ngah lua, ngah lua. Hua Vung in bel popular menu teng bel hong gen in ah, tong kei ka duh bel a vek a limsa peuhmah in maw. In ah, hih bang hi leh, kamhiong, kamhiong kici in ah, lim mahmah e. A sauce dan zong a vek a perfect lian in ah. Bang ci ding a, hih dan lim bang e. Order lian le cin lim peuhmah e. Chicken wing tawh bang. Chicken wing ha. Kibang in ah. Hi le, hi le bang hi le, popular maw, ei ko gam mite, i Asian mite duh thei mahmah. Hih an sai na honna bang pen rewarding sa pen na hia? Rewarding ka sak pen a pen hi le customer te tawh maw. Innkuan khat bang a kiho e, amau zong nuamsa mahmah. Hong pai den uh ei ciang maw, kal khat a ni nih ni thum ci dan maw. Hong pai den uh tua customer pawlkhat te bang hi le, hih teng pen ko i ka second home hi ci liang uh e maw. An la limsa fresh sa in ah. Hong pai si lungkim den sa ve. A lungkim den e, tua i ciang a ei tawh i lungdam e. Tua khat pen mi tawh innkuan buat bawl dan a amau hong pai le zong ei zong aw i cin. Hong pai loh khawng om ciang a ci uh nak ei zong. An a zi bang hi le operation khawng lut bang hi le hong pai thei lo ciang. Hong gen khawng le ci dan. I ciang hong pai khawng lo, hong gen khawng lo ciang i lungkham nuam le pongman hong pai khat te pen un hong pai lo ciang kici e. Tua khat in ah bang a le ei pen tha. Pi a ni a reward ni ka maw. Kihona nuamsa. Thupi mahmah na hi ve maw, hi dan a bang ci dia. An lim bek hi lo in ah, customer te nangawn tawh zong hi dan a family relationship nei zo nei ciang a. Tua bel, bang ci na personality in kilang mahmah e. Thupi mahmah ci lo maw. Nuamsa i ciang maw. Hi dan hi na bel tuan pau khawng hi zong i hon tung en kizum lai e. Tu lam ciang aw zum dia ngaihsut na lo na. Amau zong a lungkim mai ciang ei zong i lungdam semsem, tha kilawp semsem, tha kingah semsem tua khat in ci le. Okay. Okay. Tua hi le maw, i income lam kong question kong dong thei dia. Okay, ngah mai. Tua le i bang ci ding hia. Weekly sales pen bangzah kim khawng ngah na hi ua no? Weekly sales maw, i ka hon tu tawh tua kum ni sung bel kikhai mahmah ci ding hi mai. In tun bel a tawm penpen ka busy lo te bel hi le maw, kal khat a bel 12 pan 15 kikal hi thei. Tul 10 le tul 2 pan tul 15 kikal maw. Okay. Tua le, tua teng lak pan a bang ci ding hia? Na zat khiat uh maw, hih vante lei ding ci dan hi le, bangzah khawng tung hia? Ka zat khiat uh bel company khat a ka order uh te bel at least a tawm pen 1500 nuai siah ki order thei lo maw. 1500 a cin dong ki order thei. Ci mai ni, tua ciang a cin dong, company nih lo thum khawng tawh bang kizom ko bang maw. Tua ka ciang restaurant ni ko ci bang pai thei ciang maw khat vei ciang. Tua ka restaurant bang a kizom ta khawng a meh ciang maw. Okay. Tua hi le i hih sai a ding maw na mailam gelna na itna te bang te hia? Nong gen thei dia. Oh, tam lo ka tung lo ka. Ei zo nai lo ka. Oi, oi, thupi zaw e, tua tam neih zaw ding maw. Hih sai bek hi lo a maw, mailam ah sai zong koi nuam maw. Hih teng bek hi lo mun tem tua zong min lo ka sapa pawlkhat tau tua tam hi tak teng zong um le khat teng zong. Ko kina ko ba min hong ve vuang ci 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 dan e. Tua na Grand Rapids ei zong, Cinema Zoo ei zong, Indiana khawng ei zong maw. Ci dan. Tua na ong kisam, ong kigen koi koi a na sai koi na ong diu hiam ci dan e. Tua na ut lua, tua na tu ba ko zong hi zong nai lo maw. Ciang i kipan a lu a sum nei ve wa ke, i kipan hi lo i ciang a, tun bang ciang sum khawng i neih zong tu ciang maw ka plan ut pen sai koi khawng zong hong to to ding tua ka ciang. A hi bek hi lo a maw. Na boba tea ci khawng tua tuai kawm maw. Boba tea khawng customer te dong dong ai ciang maw. Tua khawng zong tuai kawm a. Mai na ka hon zo ka chet zo tua te khawng tua zong ci dan sushi khawng zong dong maw sushi la. I thei sai ciang maw. Lam teng nei nei. Boba tea bang zuak ding le cin gei bel first in line hi pah. Ma tu zong ko ma mai ong kan ka ne. Hi bang ka Thai tea bawl bek nangawn maw, Thai tea ka bawl lian bek nangawn kiduh mahmah. A boba pa nai lo e, cuk. Boba tea tak hi nai lo tua Thai tea tawh a hi khat maw run pa de. U Hau Vung ka thupi satna pen maw. Thai tea bang hi le, i bang ci de mun dang te khang a pai hi le pen blend thei lua e. Cik mahmah lo ina. A tong ama bawl dan hi le pen, ama zing lam ah ang gen ngei ina. I Thai tea bawl nang pen, kei ka duh dan bawl kai ciang, mi khempeuh in zong duh cia. Tua pen, ama i character kilang mahmah maw, thupi sa peuhmah ing ua, Vung bel. Hi pen, U Mung Pi maw, a chef hi, a nung a, a sem. Ina, amah pen, U Hau Vung i a pasal, New Asian Taste owner mah hi. Ina, note gen hi tungah question a tawpna kong dot nuam pen hi leh maw. Hi dana ei Zomite sungah hi dana ansai a phuan nuamte a dinga advice pia nuam nai ua? Advice maw. Khatna bel a location pong i et masak kul maw, tua pan phut siamna i neih masak kul ve maw, phut siamna i zong bang ci dia, kei bang i dan sai kipan thak bik a pi mahmah ing maw. Phut siamna nambat khat koi koi a i om zong phut siamna nei to le hang Pathian in nuntakna nei lam hi honsak mah le. Tua pan i lungkiat loh ding maw. I dan never give up mate, lungkiat na ding bel tampi dang om a, hang lungkia lo ding maw. Ko bang ka kipat ciang ua bangmah nei lo pi na hiang Pasian thuciam lungtun kei ciang maw. Lungkia hi leng ka khawl zo suan ding hiang Pasian kiang thu ngen ngen ina. Lungkiat loh theih theih na ding mate. Tua pan idea hoih nono i neih na ding dong maw. Customer te puante hi zaw a cih mate. Tua i tel ding kisam ta. Tua advice pe nuam maw. Tua khatna bel sum le pai hi masa ken deihna lungsim mate i neih kim ding na ka peuh hanciam nopna lungsim i neih kim ding ding. Okay. Tua hi le U Hau Vung, any last words maw? Tawpna cih dana nong gen thei dia dong cih. Ong gen thei mah ning ei, lungdam tuk mai maw, ko ong nei dia na, mah thupi ta kei leu, nong dot na te, nong dot man un lungdam ung ei mah. Tua hin ci, mah di le tunga zong lungdam mah ung ei. Okay. Ko nang lungdam, ko lungdam zaw ing maw. Buai dite zong lungdam mahmah. Hi dan a na buai pipi a hun nong piak maw. Ko a hampha zaw ing maw. Ina, tua khit ciang a bang, YD kipat tunga zong e, i YD te tunga contribution maw, sum tawh nong piak zong tawh zong lungdam ci. Gen kik nuam ing ina. Tua teng ci ni le, tua khit ciang viewers te, ei Zomipihte, hong ensakte, lungdam cin maw. Mailam ciang zong, dan video tampi pi hong kikhah ding ei ciang a, like and share.